posachedwapa tikupasirani zina mwa nkhani zimene zaulusidwa lero pa Times TV, ndipo nkhani yoyamba ndi yokhuza malipoti amene atuluka okhuza kugwa kwa ndege imene inapitisa moyo wa president achipani cha UDM komanso anali a vice president a dziko lino la Malawi a Saulos Chilima. Taonerani nkhani za lero. Koma poyamba nayi mitu yake. Lipoti la ngozi ya ndege limene akatswiri akafukufuku ku Germany atulutsa silidapereke tsatanetsatane wa zomwe zidachititsa ngoziyi. Unduna wa zaumoyo wati odwala matenda a kansa azitha kulandira thandizo mdziko muno. Mu lipoti lathu lapadera Wezi Gausi akutifotokozera nkhani ya mwana wa miyezi 10 yemwe akulephera kulandira thandizo kamba kakusalabadira kwa zipatala za boma. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, lipoti la ngozi ya ndege limene akatswiri akafukufuku ku Germany atulutsa silidapereke tsatanetsatane wa zomwe zidachititsa ngoziyi. Izi zili chomwechi ati chifukwa ndegeyi inalibe zida zina zosungira uthenga. Kutsatira kutulutsidwa kwa lipotili, anthu ambiri akulankhulapo za lipotili. Kathe Maulidi ali ndi zambiri. Mwazina lipotili lati mu ndegeyi mudalibe tizipangizo tina tothandizira kusunga mauthenga monga kachipangizo komwe kamatchedwa kuti cockpit voice recorder CVR komanso flight data recorder FDR mchingerezi. Lipotili lati kusapezeka kwa tizipangizoti mu ndegeyi kudapangitsa kuti akatswiri ochita kafukufuku asadziwe chenicheni chomwe chidapangitsa kuti ndegeyi igwe. Pakadali pano mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala ati chipanichi chapereka lipotili kwa akatswiri kuti aliunike bwinobwino, ndipo ngati chipani adzayankhulapo akatswiriwa akatsiriza kuunikira lipotili. Preliminary report imeneyi ikungonjezera mafunso amene mwina tinali nawo, ndiye sitifuna kuyankhula kaye tikudikira abale amene tapasa akatswiri kuti atiunikire report iyo kuti no atithandizire kuti kodi zina ndi zinazo zokutanthauza chani, kuti no tikatero ngati chipani tikhoza kutsa statement yathu. Chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive kudzera mwa mneneri wake a Shadrack Namalomba akulankhulapo motere kutsatira kutulutsidwa kwa lipotili. Mapempha kunena kuti inuyo aboma tabwesa lipoti mutifotokozere muno ndi ntchito yanu ndi mphamvu zanu kapena ndi udindo wanu, chifukwa mudakatenga ofufuzawo ndi inuyo, ndiye ofufuzawo ngatapereka lipoti inu bwera nalo lipoti lomwe mutifotokozere muno. Pakadali pano nduna yona za mtengatenga a Jacob Hara ati boma silingalankhulepo pa za lipotili, ndipo ati iwo adzalankhulapo lipoti lotsiriza lenileni likatuluka. Yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima komanso anthu ena 8 adamwalira pa ngozi ya ndege yomwe idachitika mwezi wa Juni chaka chino. Mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wati zokambirana ku nyumba ya malamulo sabata yoyamba zayenda bwino, ngakhale padali kunyanyala pakati pa aphungu komanso kujomba. Achimwendo Banda anena izi pamene nyumbayi yatsiriza zokambirana zake msabata yake yoyamba. Kathe Maulidi akulankhula ndi Achimwendo Banda. Nyumbamo zinthu zayenda, mumadziwa kuti anthu akakhalitsa asali nyumba malamulo amabwera ndi ma emotions ena afuna atuluke alowe kumatakambiranapo. Panali ndondomeko ina yayikulu kwambiri yokhudza za tourism imene aperekedwa, tinayikamba masiku angapo, munabweranso mafunso osiyanasiyana ochuluka ongofuna kuwathandizira aphungu kuti achite bwino pa ntchito yawo, komanso anduna zione mavuto amene ali m'midzimu. Ndingathe kunena kuti ndinokhutira kumayambiriro kunali ngati kuti bwino anthu akubwera mocheperapo, koma tamaliza bwino kwambiri kuti anthu anabwera ochuluka, koma zosalephera wina awiri atatu unyanyalapo mnyumbamo. Mkulu ona zomangamanga ku nduna wa zaumoyo a Sanderson Kuyeli wati anthu onse makamaka amene amapita kukalandira thandizo la matenda a kansa kunja kwa dziko lino tsopano azilandira thandizoli mdziko mommuno. Iwo anena izi pomwe amakaona zipangizo zomwe zikuyikidwa kumbali ina ya chipatala cha kansa mu mzinda wa Lilongwe, yomwe ikuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito mwezi wa Oktoba chaka chino. Akuyeri akufotokoza. Kuno anthu amene amafunika kuti athandizidwe radiotherapy mu Chingerezi
timatumiza kunja, timatumiza ku Kenya, ku India, ena ku South Africa, koma nawo izi zifunika zisinthe. Pano anthu achazilandira chithandizo ichi kumalawi konkono. Ndiye ndi chinthu chimene takhala tikuchiyembekezera kuti mu chipatala cha boma mukhale makina ngati awa onera kuti azithandiza anthu kuti asamapitenso kunja, monga amene timachitira kale ochuluka koma bungwe la Construction Industry Council yakhazikitsa ndondomeko ya Construction Cost Index yomwe cholinga chake ndi kuthandiza makampani komanso anthu ogwira ntchito zomangamanga kudziwa mitengo ya katundu ogwiritsa ntchito. Mkulu wa NCIC Engineer Gerard Konje wanena izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe, pomwe wati ma project akuluakulu akulephera kutha chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya zipangizo. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Engineer Konje ati kukwera kwa mtengo kwa zipangizo zomangira kukupangitsa kuti ma project osiyanasiyana achedwe komanso kuti kamangidwe ka zinthuka kasakhale kolimba. Iwo ati kukhazikitsa kwa Construction Cost Index kuthandiza anthu omwe amamanga kuti adziwe mitengo ya zipangizo mosavuta. Ma cost indices amene wawa akuunikira anthu onse amene akugwira ntchito zomangamanga kuti zinthu zikamasintha, mitengo ya zinthu ikamasintha athe kusunthaso ma budget yawo, komanso aonesese kuti akamapanga zimene zozo zizakhale kuti akubera Amalawi kukweza kwambiri zinthu chifukwa choti angova kuti mafuta akwera ndiye china chilichonse chikwere, koma aonesese kuti kukwera kwa mafutako kodi kwakhuza bwanji ntchito zomangamanga. Ndiye ma cost indices awo akuunikira kuonesa kuti ichichi chikasuntha motere zimene zimachitika ku ntchito zomangamanga itha kusuntha motero. National Construction Industry Council inakhazikitsidwa mchaka cha 1996 ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito zomangamanga. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 500 million kwacha yomwe yayamba kutsegula wireless msukulu za ukachenjede. Bungwe la MACRA layamba ntchitoyi ku sukulu ya ukachenjede ya Share World ndipo ikuyembekezereka kutsegula wireless zina ku sukulu zokwana zisanu ndi zinayi 9 mdziko muno. Blenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa mwambo lachisanu mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman anati cholinga chokhazikitsa mawayilesi ndi kuonetsetsa kuti anthu am'madera akulandira uthenga oyenera ukhudza m'madera mwawo komanso kukhudza zomwe zikuchitika m'madera mwawo. Cholinga chathu nchakuti Amalawi ambiri makamaka amene ali m'madera osiyanasiyana azitha kupeza mwayi omva zinthu zimene zikuchitika m'madera mwawo, komanso azitha kupeza mwayi oti atha kupanga ma business osiyanasiyana kudzera pa mawayilesi amene. Mawayilesi amene watu wakhazikitsa mu makoleji ndi cholinga chakuti ophunzira m'makoleji m'menemo akhale ndi mwayi omatha kugwira zipangizo zimene zakanali achichepere. Ndipo wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya Theodora Mapemba Musamba anayamikira bungwe la MACRA kamba kuwapatsa mwayi oyendetsa wireless pa sukulu yawo. Imeneyi ndikuti igwiritsidwa ntchito kuphunzitsira ana amene ali mfakulty imeneyi kuti akachoka pano akapita kunjako asangokhala ndi degree koma akhale ndi degree with hands on. Ana amene olosulidwa bwino omwe akapita omwe kusakatikisa manyazi komanso dziko lathu likhala ndi ana amene ali ophunzitsidwa bwino. Bungwe la MACRA lati zakhazikitsanso mawayilesi msukulu za ukachenjede monga sukulu ya University of Malawi, Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, Mzuzu University, Malawi University of Business and Applied Sciences, Malawi Institute of Journalism Kunzuzu, Kalonga Teachers Training College, St. Luke's College, Malawi University of Science and Technology, komanso Malawi Adventist University. Galimoto lomwe amayendera wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu Monica Simwaka ili pa mndandanda wa galimoto zomwe masherifu akufuna kugulitsa kamba kangongole zomwe konsolo ya Mzuzu ili nazo. Galimotoli lomwe nambala yake ndi MZ3816 akuigulitsa pamodzi ndi galimoto inyamula maliro ya konsoloyi yomwe nambala yake ndi MC5201 ndipo akuyembekezeka kuzigulitsa loweruka lino. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu akondwani Brian Nyasulu anatsimikiza za galimotozi koma ananena kuti konsolo ikuyesetsa kupeza njira kwene kuti apulumutse galimotozi.
anyasulu anena kuti khonsolo ya mzuzu ili ndi ngongole ndi anthu ena kuphatikizapo bungwe lotera misonkho la MRA, ndipo anena kuti njira yabwino yothetsera vutoli nkunena kuti boma lilowererepo pothandiza khonsoloyi. Lama mfumu ya mzinda wa mzuzu inanena kuti loli lafika potere kamba kuti khonsoloyi inalibe akuluakulu odziwa za malamulo omwe akadathandizira kupereka upangiri wabwino. Panopo pali anthu maofficers background amene akuthamangathamanga kuti akambirane ndi azinzawo, ndi within the next 24 hours tiona amene zingayendere, koma tafunsanso aboma kuti atithandize kuti ngongole zinanso izizi zimene akuti mangira magalimoto awo kuti azichite drop. Pakadali pano mfumu ya mu mzindawu anyasulu komanso mkulu wa mzinda wa mzuzu Agomezani Nyasulu akuyendera galimoto zimene zidagulidwa ndi kontalakitala amene akumanga maofesi atsopano a khonsolo ya mzuzu. Mmodzi mwa anthu okhala kukatawa mu mzinda wa mzuzu Agomezani Nkhoma anati nzokhudza kwenda kuti mavuto khonsolo afika potere kuna kuti zindikuthekera kusoweza ntchito mu ofesi ya wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa mzuzu. Mwezi wa Julayi chaka chino khonsolo ya mzuzu idanena kuti anthu ochita malonda mu mzindawu ali ndi ngongole zomwe akuyenera kubweza ku khonsoloyi zopitirira 3 biliyoni kwacha. Izonso zinali zina mwa nkhani zimene zawerengedwa lero pa Times TV.